Nu, jen. Nun mi scias kion atendi tie. Eble mi povas venontfoje iri tra tiu pordo. Oh jes, mi forgesis pri tio komenco. Iri tra tiu pordo kaj poste tuj eliri denove por pli facile batali, ĉar nu, kompreneble tio ne estas bona situacio. No, mi simple provu de nove. Kaj espereble ĉifoje mi havas pli da sukceso je la fino. Mi jam sukcesis al la plimulto de la nivelo, do tio bonas. Oh, se mi ne plu havas armilojn. Se ne gravas, ĉar mi povas tuj trovi ĉi tiun. Mi forgesis konservi la ludon je la komenco de la nova nivelo por konservi mian situacion mian situacion kaj pardonon mian situacion kaj armilojn kaj tiel plu. Sed eble ne gravas, ĉar mi memoras ke mi povas trovi ĉiun tipon de tiu resaĉon, jes, tiun tipon de armilo en jam en ĉi tiu nivelo. Ok, mi ŝparu la kuglojn iomete. Mi povu ne pafi se mi ne estas proksima al la malamiko se mi uzas ĉi tiun armilon, ĉar fakte ĝi estas pli forta de proksime, ĉar ĝi estas tri kugloj, unu granda kaj du etaj, kaj se ankaŭ la etaj trafas, mi faras pli da damaĝo. Do tio bonas. Ups. Nu, ok. Tie estas... ne. Oh, mi pensis ke tie estis la... Oh, fek. La blua armilo, sed ŝajne ne. Ĉu mi malbone memoras? Ĉar mi ne volas uzi ĉi tiun armilon kontraŭ la sagoj onetoj, se mi povas eviti ĝin. Do unue mi prenu ĉi tiun ŝlosilon. Jes, kaj ĉi tien mi povas iri, mi memoras. Ah, mi prenas pli da damaĝo ol lastfoje, multe pli. Ah, fek. Oh, jen estas la flugilo, do eble ja estas la ideo ke oni flugas el ĉi tio per la flugilo, kion oni povas trovi ĉi tie. Tio bonas, ĉar alie mi havus sufiĉe da problemoj. Ne, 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 ne. Ok, eble mi poste revenu, sed nun mi volas iri ĉi tien. Ok. Mi... bonŝance mi ankoraŭ havas multe da sagoj. Ah, ok, eble ili ja estas kondukas kondutas sin iel malsimile, ĉar ŝajne ili provas iri malantaŭ min, ĉu ne? Mi havas tiun impreson, tiun ideon. Nu, mi ankoraŭ havas ŝancon.
Nun mi unua batalo ĉi tie, ĉar mi scias ke ne malantaŭe jam aperos malamikoj, do mi ne volas esti ĉirkaŭita. Ah, finfine. Tiel mi ŝatas lerni nivelon per post kelkaj provoj kaj tiel pli kaj pli bone lerni sukcesi al ili al ĝi. Revenu. No, ¿Chichi es un muerto? Ne. Yan, ah, Yan es así. Armilo. Bueno. Oh, yes, mi forecast es pretty. Feosilo. No, ¿quién es eso? Oh, yes. Ah, oh, yes, no me memoras. Tiuj estas la sagojonetoj maldekstre, mi povas iri ĉi tien sen zorgi, mi pensas, ĉar mi pensas ke ili nur aperas el la malantaŭa parto de tiu kvadrato kaj nur kiam mi estas proksima al tiu parto, tiu flanko. Ne estas multe da sagoj, eble mi uzu ĉi tiun armilon iomete. Ya me estás tiwi, sago ya neto aquí un mi ne venkis ancora. Se mi povas fare gin de citien, estas tro granda problema. Estas eble ech pli bone al fare gin de mal supre tie, char mal sparas mal pli da culoi. Estas kvar, ĉu ne? Ancora restas tri, mi credas. Du. Ups, unu. Ups. No, ne, ancora estas du. Do, au estis fin entute, au mi ancora ne mortigis unu, kiam mi jam pensis, ke ja. Ok, unu. Ĉu vi estas dekstre aŭ maldekstre? Ah, ¿tú hubieses muerto? No. Ok. A mí preferas chitión. No es si secreto chitía, ¿tú también? ¿Me crees que no? Ah, yes, este es chitía. La virinoe. Pero eso es chitión. Es más fácil contra el... en chitía situación. Sufficis. Ah, estas ovo. Mi ne bone rimarkis tion lastfoje. Do tio povas esti helpa kontraŭ tiuj bovoj je la fino de la nivelo. Ne forgesu pri ĉi tiu armilo. Tiam ancora estis pafanta. Ok, bone. Ĉu estas la lasta tiu? Yes. Bone. Nu. Ah, nun mi povas iri. Nu mi jam revenos. Ĉu ne al tiu parto kie? Ok, momenton. Kie mi lasis. Mi ancora ne iris superen. Al la lafo.
Venu. Ok, mi ŝatas uzi ĉi tiun armilon se estas tre nedanĝera situacio, ĉar tial mi ŝparas la pli gravajn kuglojn. Kaj ĉi tie mi povas tre facile fuĝi tra la pordo. Do ne estas tre danĝera situacio. Bone. Do, ne, mi devas mem iri al tiu parto, kie estis. Ah, estas preter la lafo, tamen. Mi ne ŝatas tion. Mi pensas ke tamen estas bezonata. Estas inda. Ok, oh, ne, uso ĉi tiun, ĉar ancora estas tiu tranĉulo. Ok, mi simple atendu iomete. Nu, eble mi povas, se mi ne sukcesas je la fino de la nivelo, iri tra la... Estas nenio alia. Mi povas preni ĉi tiun kaj nun... Ah, mi jam resaniĝis. Se mi ne sukcesos... Eliri el tiu pordo de nove en la parto de la fino de la nivelo kun tiuj bovoj. Eble mi povas... Ah, jam de nove ĉi tiu batalo. Beh, fek. Eble mi povas uzi tiun ĥaosilon iel. Mi ne scias. Povas okazi.